Bore da, a chroeso I Oedfa Cymraeg, a chroeso mawr I John sy'n arwain yr Oedfa y bore yma. A cyhoeddiadau. Yfory bydd yr LG am 6 o'r gloch, a mae LG hefyd dydd Mercher am 8 o'r gloch, a grŵp bywyd Cymraeg am 8:30 dydd Gwener. Bydd y gwers gitar am 8:30 dydd Sadwrn gyda maestro Andrew. Hefyd dydd Sadwrn mae banc bwyd o 9:10 I 10:00. A dydd Sul nesaf bydd yr Oedfa Cymraeg yn Salem am 8:30 a bydd Rosa yn arwain. A penblwyddi, y penblwydd hapus I Emma Birch. Gwraig John, wrth gwrs, penblwydd hapus Emma. Mae penblwydd Emma heddi. Diolch. Gweddïwn. Dywedodd Iesu, y cariad mwyaf all unrhyw un ei ddangos, a di bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Felly, gadewch I ni uno gyda'n gilydd fel ffrindiau, ffrindiau Iesu, I addoli a gwasanaethu'r un, oherwydd ei gariad mawr a roddodd ei cyfan ein mwyn. Arglwydd Iesu, down o wahanol dau o'r naill stryd a'r llall. Mae rhai ohonom wedi dod gyda'ch eraill, a'r llaill wedi dod ar eu pen eu hunain, ond rydym ni gyd yn dod fel cymdogion a chyfeillion, down yn wahanol ond yn gyfartal, down I ddadloli di ein cyfaill penna, ac I ymroi ein hunain o'r newydd i'n gilydd ac I ti. Amen. Diolch Paula. Nawr, dyn ni am darllen ein darlleniad o'r Beibl heddiw, a mae Andrew am arwain ni o Efengl Ioan. Andrew, pan ydych chi'n barod, diolch. Right, diolch yn fawr John, a dyma'r darlleniad am bore yma, a ni'n mynd o adnod 9 yn Ioan 15. Dyma fe. Dwi wedi caru chi yn union fel mae'r tad wedi fy ngharu I. Aroswch yn fy nghariad I. Byddwch yn aros yn fy nghariad I drwy wneud beth dwi'n ei ddweud, fel dwi wedi bod yn ifedd i'm tad ac wedi aros yn ei gariad ef. Dwi wedi dweud y pethau hyn mwyn I chi fod yn llawen fel dwi'n llawen. Byddwch chi'n wirioneddol hapus. Dyma dwi'n ei orchymyn. Carwch eich gilydd fel dwi wedi eich caru chi. Y cariad mwyaf all unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Dych chi'n amlwg yn ffrindiau I mi os gwnewch chi beth dwi'n ei ddweud. Dwi ddim yn eich galw chi'n weision bellach. Dydy meistr ddim yn trafod ei fwriadau gyda gweision? Na, ffrindiau I mi ydych chi, achos dwi wedi rhannu gyda chi bopeth mae'r tad wedi ei ddweud. Dim chi ddewisodd fi ddewisoch chi. I chi fynd allan I byw bywydau ffrwythlon. Hynny ydy yn llawn o'r ffrwyth sy'n aros. Ac I chi gael beth bynnag o fynych chi'r tad amdano gyda fy awdurdod I. Diolch. Diolch, Andrew. Dyn ni am nawr I ganu emyn, colli'r gair, famous, enwog, dyma gariad. Dyn ni am defnyddio cerddoriaeth sy'n dwyieithog o eglwys 21st Century Church draws yn Llanelli. Mae'n cyfle I atgoffa'n hunan mewn can o gariad mawr Duw tuag ato ni.
Cwestiwn heddiw i ddechrau efo. Beth di'r peth pwysicaf efo ein perthynas efo rhywun? Un o'r pobl dwi'n nabod yn dda iawn yw rhywun nes i cwrdd ar ddiwrnod cyntaf yr ysgol uwchradd. Roeddwn ni'n astudio gyda'n gilydd am flynyddoedd. Roeddwn ni'n treulio llawer o amser o amgylch tai ein gilydd. Rydym wedi bod ar wyliau teuluol gyda'n gilydd yn ein harddegau. Y dyn yma oedd y gwas priodas pan wnaeth Emma a fi priodi. Dyn ni wedi parhau hefyd i cwrdd mor aml ac y gallwn dros y blynyddoedd. Gallwch ddweud mai cyfeillgarwch yw'r peth pwysicaf am y perthynas hon. You could say the most important thing about the relationship I have with this person I met on the first day of school and who's continued decades later is friendship. Pethau dyn ni'n neud a ddweud, maen nhw'n ddod o'r cyfeillgarwch hwn. The things we do, the things we say, how we are with each other, they all come out of friendship. Ond falle mae yna gair arall gallwn ni defnyddio sef gystadleirwydd, competitiveness. Yn yr ysgol, roeddwn ni'n cystadlu i weld pwy all gael y marciau orau mewn bob prawf. Mae'n dal bosib gall y ddau ohonon ni cofio pwy enillodd pa round o pa gêm fwrdd ddegawd ar ôl i ni chwarae fe. Cyfeillgarwch, cystadleirwydd, ffyrdd gwahanol o dosgrifio a ddeall y perthynas yma. Mae rhan fwyaf ohonom gobeithio yn gallu sôn am y perthynas sy gen ni efo rhieni, falle efo plant, ein cymdogion neu chydweithwyr yn y gwaith mewn ffyrdd dda, efo rhywbeth positif. Ond wrth gwrs, nid yw hynny'n bosib bob amser. Wrth gwrs, mae yna pethau eraill sy'n gallu diffinio y perthynas sy gen ni efo pobl eraill. Gallai fod yn anghymeradwyo, gobeithio dwi dweud hynny'n iawn, disapproval falle, neu siomedigaeth, disappointment. Falle y peth pwysicaf efo berthynas yw rhyw fath o anfaddeugarwch, unforgiveness, am rhywbeth sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Y cwestiwn mawr dyn ni'n meddwl amdan heddiw yw beth yw'r peth pwysicaf, y peth sy'n diffinio y berthynas a mae Duw isio efo ni. Wel,
Os di'r Beibl yn wir, mae gen i newyddion da bore yma, oherwydd fel mae y darlleniad heddiw yn ein atgoffa ni. Y peth sy'n diffinio, y peth pwysicaf am ein perthynas a Duw yw cariad. Ceisio dechrau'r PowerPoint nawr. Gobeithio bydd hyn yn gweithio. Di pawb yn gweld hyn yn iawn? Ie, diolch. Mae darn heddiw yn dod o rhan Efengil Ioan o'r enw yn Saesneg The Farewell Discourse. Mae'n dechrau yn Ioan pennod 14 a mynd trwy bennod 17. Yma, ar ôl y swper olaf, cyn i mynd i'r groes, mae Iesu'n dysgu'r disgyblion am sut y dylen nhw fyw a parhau efo'i waith pan nad yw fe, Iesu, efo nhw mwyach. Mae'n darlleniad heddiw yn dod ar ôl Iesu rhoi darlun wych o'n perthynas â Duw o ganghengau sy'n gysylltiedig â gwynwydd. Jesus has given us this amazing, wonderful picture of what it is to live connected with God, as branches connected to the vine, and in that connection, there's fruitfulness. Sut y gallwn ni trwy ein perthynas efo Duw, trwy Iesu, bod yn ffrwythlon yn ein bywydau ni. Ac mae Iesu'n parhau i ddweud ychydig mwy am hwn, mae'n dweud yn adnod 9. Dwi wedi caru chi yn union fel mae'r tad wedi fy ngharu i. Aroswch yn fy nghariad i. Byddwch yn aros yn fy nghariad i drwy wneud beth dwi'n dweud, fel dwi wedi bod yn ifydd i'm tad ac wedi aros yn ei gariad e. Mae Iesu'n pwysleisio'r cysylltiad rhwng aros yng nghariad Iesu a drwy wneud beth dwi'n dweud, trwy i ni ddilyn beth ddysgodd e. Ac ydy hyn yn beth ddifrifol neu beth drwm? Wel, nid dynas sut mae Iesu'n ei rhoi, mae'n dweud hyn. Dwi wedi dweud y pethau yma mwyn i chi rhannu fy llawenydd i. Byddwch chi'n wirioneddol hapus. Y iaith o llawenydd, hapusrwydd, dyma sut mae Iesu ei hun yn sôn am beth ydy e i aros yn ei chariad a wneud beth ddysgodd e. Llawenydd, joy. Mae'r Beibl yn sôn am hyn fel rhywbeth mor pwysig i ni, fel rhywbeth dyn ni'n profi pan dyn ni'n profi'r agosrwydd o presenoldeb Dduw. Mae llythyr Hebraeg pennod 12 yn rhoi fel hyn pan mae'n sôn am llawenydd a pa mor pwysig ydy e i Iesu a Dduw. Mae'n dweud, rhaid i ni hoelio'n sylw ar Iesu. Fe ydy'r pencampwr a'r hyfforddwr sy'n perfeithio ein ffydd ni. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes, gan wrthod ystyried y cywilydd o wneud hynny, a bellach mae'n eistedd yn y sedd anrhydedd ar yr ochr dde i orsedd Duw yn y nefoedd. Mwyn profi'r llawenydd oedd o'i flaen, dyma fe'n dal ei dir ar y groes. Yn amlwg, mae llawenydd yn rhywbeth pwysig i Dduw. Ac yn ôl y Beibl, mae'n canlyniad naturiol o ddod yn agos iddo fe. Os byddwn byth yn gofyn i'n hunan, ble mae fy llawenydd? Gadewch i ni gofio eiriau Iesu yma a dod yn ôl at gariad Iesu. Mae Iesu wrth gwrs yn parhau, mae'n dweud, dyma dwi'n ei orchymyn. Carwch eich gilydd fel dwi wedi'ch caru chi. Y cariad mwyaf all unrhyw un ei ddangos ydy bod yn fodlon marw dros ei ffrindiau. Dych chi'n amlwg yn ffrindiau i mi os newch chi beth dwi'n dweud. Dyma yw'r math o gariad mae Iesu'n sôn amdano. Cariad sy'n hunan aberthol. Jesus
The love he's speaking of is a love that is self-sacrificial. Dyma'r math o gariad sydd gan Dduw i ni, ac mae'n gofyn hefyd i ni ddangos i'n gilydd. Ac mae'n gariad wedi farcio gan ufudd-dod, ond lle gallwn adnabod Duw fel ffrind. Yes, it's a love that is marked by obedience, but it's a love that where we can know God as a friend. Os heddiw, mae unrhyw un ohono ni yn teimlo mwy fel Duw yn dieithrin i ni na ffrind. Yna, gadewch i ni cael ein annog. Mae Duw isio i ni adnabod fel ffrind. Dywed Iesu wrth ei ddilynwyr. Dwi ddim yn eich galw chi'n weision bellach. Dydy meistr ddim yn trafod ei fwriadau gyda'i gweision. Na, ffrindiau i mi ydych chi. Achos dwi wedi rhannu gyda chi popeth mae'r tad wedi ddweud. Mae Iesu'n llenwi'r darlun o berthynas, ein cysylltiad efo Duw. Mae'n berthynas o cariad, hunan-aberth, ufudd-dod cariadus, llawenydd, cyfeillgarwch. Jesus is filling out this picture of the love of God, this relationship with God. It's one at its heart of love, self-sacrifice, faithful, loving obedience, joy, friendship. Dyma'r fath o berthynas mae Duw yn cynnig i ni, bob un ohono ni trwy Iesu. Dyma beth mae Dduw yn ei chynnig, ond y cwestiwn yw, sut y gallwn ni brofi hyn ein hunan? Wel, mae eiriau Iesu yma'n rhai mor hardd a falle rhai yn dwfn am gariad Duw. Maen nhw'n bron yn eiriau farddonol, wel dwi'n credu. Ond dwi'n credu hefyd i brofi reality o hyn ein hunan, o beth mae Iesu'n sôn amdan. Rhaid i ni ddefnyddio eiriau eithaf anfarddonol. If you want to get our handle on the reality of these beautiful poetic words that Jesus is speaking about, I think we have to use some that are perhaps unpoetic. Y geiriau hyn yw trefn arferol, routine. Dydy trefn arferol ddim yn swnio fel rhywbeth gyffrous na ddramatig, ond os dyn ni am defnyddio fe'n iawn, mae'n gallu cynhyrchu rhywbeth sydd yn. Routine does not sound like an exciting word. In fact, it sounds the very opposite. But if we use it in the right way, exciting things can come out of it. Os dyn ni am aros yn gariad Duw, fel mae Iesu'n siarad amdan yma, mae rhywbeth sydd angen i ni mae hyn yn rhywbeth sydd angen i ni wneud fel rhywbeth naturiol bob dydd. Dwi'n credu siaradodd Rosa wythnos diwethaf am rhai o'r pethau hynny gallwn ni wneud sy'n helpu i ni aros yn cariad Iesu, pethau sy'n cael ei alw yn ddisgybliaethau ysbrydol. Rosa spoke last week, I believe, about some of the things we can do to help us remain in God's love, remain in Jesus, things that are called the spiritual disciplines, pethau fel darllen y Beibl, gweddi, ympryddio. Gallwn ni feddwl hefyd am y pethau gallwn ni wneud sy'n helpu ni i brofi Duw yn dod agos i ni. Falle gwrando ar cerddoriaeth Cristnogol, falle mynd am dro i gweddi, bob fath o pethau. Bydd yn gwahanol i bob un ohono ni, dwi'n siŵr, achos mae Dduw wedi creu bob un ohono ni dipyn bach yn wahanol. Beth bynnag ydy os ydyn ni am aros yng nghariad Iesu, y cwestiwn yw, sut y byddwn ni'n creu trefn arferol i wneud hyn yn bosib? Nid dim ond yn mynd wythnos i wythnos, ond dydd i dydd i dydd ar ôl dydd. Yr amser dyn ni'n dreulio yng nghariad Iesu, mae'n profiad sy'n newid ni. Beth mae Iesu'n sôn amdan yma, falle mae'n edrych fel rhywbeth mewnol, rhywbeth preifat. Yn fy marn i, mae'r gwrthwyneb yn wir.
what Jesus speaks about here, on one level, it seems like something internal, something private. But I believe the very opposite is true in the round. Ansawdd ein perthynas a Iesu yw'r un o'r pethau mwyaf amlwg I unrhyw un sy'n treulio mwy na 5 munud yn ein cwmni. The quality of our relationship with Jesus is one of the things that is most obvious to anyone who spends more than 5 minutes in our company. Mae rhywbeth sy'n cael effaith ar popeth yno ni. Y ffyrdd dyn ni'n meddwl ac yn siarad a trin pobl, mae nabod Iesu a treulio amser yn ei cwmni yn neud wahaniaeth I ni. Os ydych chi'n weld fi dan straen a poeni am bob fath o pethau, ac mae hyn yn digwydd bob hyn a hyn. Os ydych chi'n gweld a clywed fi'n siarad yn blwmp ac yn blaen heb unrhyw gras, neu yn siarad am rhyw sefyllfa fel pe na bai gobaith yna. Mae'n siŵr fod oherwydd fy mod I wedi gadael I pethau eraill gwthio allan y trefn arferol dda dyddiol o cwrdd a Dduw. Ar yr ochr arall, os byddwch chi'n weld fi efo heddwch, bod bywyd yn anodd iawn. Os ydych chi'n weld fi a clywed fi efo gras I pobl pan byd nhw yn bod yn mor anodd, neu efo rhyw gobaith pan fydd pethau'n edrych yn hollol anobeithiol, wel, mae'n debyg y reswm bydd y ffaith fy mod I wedi bod yn treulio amser o safon efo Iesu, a profi'r cariad na sy'n cael effaith mor pwerus arno ni. Beth gallwn ni wneud? Rhywbeth ymarferol I dreulio amser yng nghariad Iesu bob dydd. Dwi'n siŵr wrth I ni meddwl am hyn, bydd yr ysbryd glân yn rhoi rhyw syniad bach I ni, falle gallai darllen y Beibl. Peth cyntaf yn y diwrnod dwi am darllen y Beibl. O beth am pan dwi am wneud paned o de neu paned o goffi, mae gen I'r ddau nawr. Pan mae'r, beth ti'n gael fe'r kettle yn mynd ymlaen, neu treulio ddim bach o amser yn gweddio efo Dduw, rhywbeth bach I ddechrau efo. Beth ydy tybed? A beth am roi cynnig ar rhywbeth newydd heddiw? Wel, os gen ni gobeithio rhywbeth o'r syniad am sut y gallwn aros yng nghariad Iesu. Mae'n pwysig dwi'n credu edrych ddim bach mwy at pam. Pam mae Iesu'n ofyn I ni wneud hyn. I reit I lawr os gennych chi'r Beibl yn agor, lawr yn adnod 16, mae Iesu'n rhoi addewid wych I ni, lle mae'n dweud hyn. Dim chi dewisodd fi dewisodd chi. I chi fynd allan a byw bywydau ffrwythlon. Hynny ydy yn llawn o'r ffrwyth sy'n aros. Ac I chi gael beth bynnag o fynnwch chi i'r tad amdano gyda fy awdurdod I. Mae'n edrych fel mae Iesu'n rhoi blank check eitha mawr I ni yno. I ni ofyn y tad efo awdurdod Iesu ei hun. Ac wrth gwrs, dim ond ail adrodd yr hyn mae wedi ddweud ychydig yn gynharach yw Iesu. Os ydych chi'n cofio wythnos diwethaf, lle darllenon ni hyn. Iesu'n dweud yn adnod 7, os arhoswch yno fi, a dal gafael yn beth wedais I, gofynnwch I Dduw am unrhyw beth, a byddwch yn ei gael. Bydd eich bywydau yn llawn ffrwyth. Bydd hi'n amlwg eich bod yn ddisgyblion I mi, a bydd fy nhad yn cael ei anrhydyddu. Ydy Iesu'n rhoi pep talk I ni falle, neu ydy o ddifri? Jesus gives us this amazing promise, and he repeats it again for emphasis. The question for us, is Jesus just giving us a pep talk, or is he speaking directly and seriously? Well, allwn ni ddim gofyn
i Iesu, fel da ni'n gallu gofyn rhywbeth i'n gilydd, ond rhywbeth da ni yn gallu wneud yw gweld beth wnaeth y ddisgyblion efo addewid Iesu yma. Y pethau wnaeth nhw efo awdurdod oedd Iesu wedi rhoi iddyn nhw. Da ni'n darganfod hyn yn y ffordd orau yn y llyfr Actau, sy'n disgrifio beth ddigwyddodd nesaf ar ôl i Iesu esgynu'r nefoedd ac anfonwyd yr ysbryd glân. Os gennych chi Beibl, ydych chi'n hoffi dilyn y darlleniad, dyn ni am troi at Actau pennod 3 a dechrau yn adnod 3. Fydd ar y sgrin hefyd. Dyn ni'n darllen yma am pan oedd Pedr a Ioan yn cwrdd â dyn oedd ddim wedi gallu cerdded erioed. A dyn ni'n darllen pan oedd Pedr ac Ioan yn pasio heibio, gofynnodd iddyn nhw am arian. Dyma'r ddau yn edrych arno, a dyma Pedr yn dweud, edrych arno ni. Edrychodd y dyn arnyn nhw gan feddwl ei fod yn mynd i gael rhywbeth ganddyn nhw. Does gen i ddim arian i'w rhoi i ti, meddai Pedr. Ond cei di beth sydd gen i i'w rhoi. Dwi'n dweud hyn gydag awdurdod Iesu y Meseia o Nazareth, cod ar dy draed a cherdda. Yna gafeilodd yn llaw dde y dyn a'i helpu i godi ar ei draed. Cryfhaodd traed a chws ar dyn yr eiliad honno, a dyma fe'n neidio ar ei draed a dechrau cerdded. Aeth i mewn i'r deml gyda nhw yn neidio ac yn moli Duw. Roedd pawb yn ei weld yn cerdded ac yn moli Duw, ac yn sylweddoli mai hwn oedd y dyn oedd yn arfer eistedd i gardota wrth fynedfa hardd y deml. Roedden nhw wedi syfrdan llwyr o achos beth oedd wedi digwydd iddo. A beth mae Pedr a Ioan yn ddweud i'r dyrfa? Yn dweud hyn. Iesu roddodd y nerth i'r dyn yma o'ch blaen chi i gael ei iachau. Enw Iesu a'r ffaith ei bod ni'n credu ynddo sydd wedi'n wneud yn iach o flaen eich llygad chi. Yn enw Iesu mae iachad corfforol. Yn awdurdod Iesu mae waith Iesu yn parhau. Mae'r un stori pan fydden nhw'n amddiffyn eu hunain i'r prif offeiriaid. A da ni'n darllen hyn dipyn bach ymlaen yn Actau pennod 4. Lle da ni'n darllen hyn. Dyma nhw'n galw Pedr ac Ioan i ymddangos o'i blaenau dechrau ei holi. Pa bwer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ei ddefnyddio i wneud hyn? A dyn ni'n darllen, mae Pedr wedi lenwi ar ysbryd glân yn ei hateb, arweinwyr a henuriaid y genedl. Ydyn ni'n cael ein galw i gyfrif yma heddiw am wneud tro da i ddyn oedd yn methu cerdded. Os ydych chi eisiau gwybod sut cafodd y dyn ei iachau, dyweda i wrthoch chi. Dwi am i bobl Israel i gyd wybod. Enw Iesu, y Meseia o Nazareth, sydd wedi iachau'r dyn yma sy'n sefyll o'ch blaen chi. Yr Iesu wnaethoch chi ei groesoelio, ond daeth Duw ag e'n ôl yn fyw. Iesu ydy'r un mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r carreg wrthodwyd gennych chi'r adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman sy'n gallu achub pobl. Trwy Iesu, trwy ei enw ac awdurdod, mae yna ffordd i bobl cael ei achub. A gawn ni weld beth sy'n digwydd pan mae Pedr ac Ioan yn mynd yn ôl at y ddisgyblion eraill. Ar ôl, da ni'n mynd lawr i adnod 23. Ar ôl iddyn nhw gael ei ryddhau, dyma Pedr ac Ioan yn mynd yn ôl at eu ffrindiau a dweud yr hanes i gyd. A beth oedd y prif offeiriad a'r
heniriaid wedi fygwth. Ar ôl clywed yr hanes, dyma nhw'n gweddio gyda'i gilydd. O feistr sofran, meddyn nhw. Ti sy'n rheoli'r cwbl a thi ydy'r un sydd wedi creu yr awyr a'r ddaear, a'r môr a'r cwbl sydd ynnyn nhw. Ti ddwedodd drwy'r ysbryd glân yng ngheiriau dy was y brenin Dafydd. Pam mae'r cenhedloedd mor gynddeiriog a'r bobloedd yn gwastraffu ei amser yn cynllwynio. Mae brenhinoedd ddaearol yn gwneud safiad a'r llywodraethwyr yn dod at ei gilydd i wrthwynebu'r arglwydd ac i wrthwynebu ei eneiniog. Dyna digwyddodd yn dinas yma. Daeth Herod Antipas a Pontius Pilate, pobl yr Israel ac o genhedloedd eraill at ei gilydd yn erbyn Iesu, dy was sanctaidd nes ti ei eneinio. Ond dim ond gwneud beth roedd ti wedi drefnu i ddigwydd, oedden nhw. Yna maen nhw'n dweud hyn. Felly, arglwydd, edrych ar nhw yn ein bygwth ni nawr. Rho'r gallu i dyweision i gyhoeddi dy neges di yn gwbl ddiofn. Dangos dy fod ti gyda ni drwy ddal ati i achau pobl a rhoi awdurdod dy was sanctaidd Iesu i ni, i wneud gwirthiau rhyfeddol. Ar ôl iddyn nhw weddio, dyma'r adeilad lle roedden nhw'n cyfarfod yn cael ei ysgwyd. Dyma nhw'n cael eu llenwi eto ar ysbryd glân ac roedden nhw'n cyhoeddi neges Duw yn gwbl ddiofn. Yn enw ac awdurdod Iesu, roedd na pŵer i wneud y pethau roedd Iesu'n wneud, ac i wneud popeth roedd wedi gofyn i'w ddilynwyr wneud. Beth ddywedodd Iesu yn wreiddiol. Ddywedodd, dim chi dewisodd fi dewisodd chi, i chi fynd allan a byw bywydau ffrwythlon, hynny ydy yn llawn o'r ffrwyth sy'n aros, ac i chi gael beth bynnag o fynnwch chi i'r tad amdano, gyda fy awdurdod i. A ddewid wych i ni o Iesu heddiw. Ffordd i ni byw bywydau ffrwythlon, a hyn allan o ymdrech ein hunan, na, allan o aros yng nghariad Iesu, dilyn ei enghraifft a wneud beth dysgodd. Gadewch i ni weddi nawr. Arglwydd Iesu. Dyn ni'n mor diolchgar i ti am dy gariad. Mae'n cariad dyn ni'n weld yn berffaith clir pan fuoch farw yn ein lle ni ar y groes. Diolchwn i chi eich bod yn ein caru ni ac yn gallu galw ni'n ffrindiau. Helpwch ni bob un i bod yn ufudd i chi. Helpwch ni i aros yn eich cariad. Dangoswch i bob un ohonom nawr ffyrdd ymarferol a gallwn ni wneud hyn hyd yn oed heddiw. Arglwydd Iesu, pryd bynnag y bydd ein bywydau yn rhy brysur ac yn gwthio chdi allan, gwthio allan yr amser o safon efo chdi. Helpwch ni i dynnu sylw at beth sy'n digwydd a dod yn ôl unwaith eto i chi a'ch cariad. Ysbryd glân, dyn ni'n gofyn i chi nawr, llenwi ni mewn ffordd ffres a newydd. Llenwch bob un ohonon ni nawr efo dy bresenoldeb cariadus. Ysbryd glân, dyn ni'n diolchgar bod chi'n symud ar ein calonnau nawr. A atgoffwch ni, dyn ni'n gofyn, beth ydy i croesawu chdi i fewn i'n bywydau ni. Diolch eto am dy gariad. A dyn ni'n
parhau wrth gweddi gan defnyddio geiriau dysgod Iesu ei hun wrth ddweud ein tad, ar hwn wyt yn y nefoedd. Sancteiddir dy enw, deled dy deyrnas. Gwyneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein barau beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unain dylydwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eith'r gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti i'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. A nawr bydd ni'n orffen efo bendith o Rhufeiniaid penod 5, lle mae'n dweud. Felly, gan ein bod ni wedi derbyn i berthynas iawn gyda Duw, drwy gredu mae gennym ni heddwch gyda Duw o achos beth wnaeth ein herglwydd ni Iesu y Meseia. Wrth gredu, dyn ni eisoes wedi dod i brofi haelionu Duw a gallwn edrych ymlaen yn llawen i gael rhannu yn ei ysblander. Dyn ni'n gwybod y byddwn ni ddim yn cael ein siomi yn y gobaith yna, am fod Duw eisoes wedi tywallt ei gariad yn ein calonnau drwy roi'r ysbryd glân i ni. Amen. A bob bendith i pob un ohono ni.